Liuliu iha foho sira. Foho ha'u bele dehan, ne'e onestamente tenke dehan. Ha'u bá iha Baguia, ha'u husu señór administradór, señór administradór, ita-boot ninia funsionáriu iha administrasaun postu ne'e hira? Nia dehan cento e tal. Entaun, haree iha lista ne'e, veteranus ne'ebé simu osan iha Baguia ne'e hamutuk 300 e tal. Signifika 300 e tal ne'e, ninia osan ne'e la'o hela Matebian. Ne'ebé, ne'e, ida-ne'e mak ninia objetivu, no sira kredit tan ne'e, sira-nia osan ne'e la'o hela nafatin iha ne'ebá. Pelumenus. Di'ak. Señór Ministru, ita hanesan veteranus ne'e, mais ou menus, depois de ita asume pasta hanesan ministru ba asuntu veteranus, ita-boot nia perspetiva ba tinan 2024, saida mak ita presiza atu rezolve, iha, ita-nia mehi atu rezolve lalais iha 2024, i no mós durante ita-boot nia mandatu hotu. Ne'ebé ke bainhira ita remata ita-nia mandatu, ita bele husik ona, ita bele remata ona ita-nia servisu responsabilidade hanesan ministru, i hanesan mós veteranus ne'ebé ke kaer pasta ba iha asuntu kombate. Bom, kualkér governante sé de'it, nia nunka bele dehan iha ha'u-nia mandatu ne'e ha'u tenke konklui buat hotu-hotu. Ne'e dala ruma ita sai fali ona ai-sasik no ita bosok ema. Labele dehan. Mais ou menus, pontu prinsipál ne'ebé ke ita-nia mehi atu Pontu prinsipál, ohin kuaze pontu sira ne'ebé ohin perguntas husi ita-boot ne'e hotu-hotu prinsipál. Sin. Maibé mai ha'u, prinsipál liu maka ko'alia kona-ba fundu ne'ebé agora daudaun iha. Razaun tanba saida? Iha mundu, la iha ema ida ne'e hahú husi Prezidente da Repúblika iha mundu tomak tun ba to'o sidadaun ki'ikoan sira, la iha ema ida mak sees husi buat ida naran ekonomia. Ne'e bele iha kainau morteiru barbarak, mas kuandu nia kabun hamlaha, kainau morteiru la halo. Tanba ne'e mai ha'u importante liu mak ida-ne'e. Agora, ko'alia kona-ba istória, istória ne'e buat ida ne'ebé maka labele repete tan ona. Ohin ita kompara halimar, liafuan balu ne'ebé ha'u temi, presiza ita hotu-hotu hamutuk temi, maibé la signifika ida-ne'e ministru mesak. Ministru ne'e mesak labele. Mezmu hanesan mós ministru ne'e to'o tinan 5 ne'e sai tiha, nia nunka bele halo buat hotu-hotu. Sei iha kontinuasaun, mas buat ne'ebé mak prioridade, hanesan ministru, preokupa nafatin, no perguntas ne'ebé ohin ita-boot husu, kona-ba verifika dadus, kona-ba ema mate ne'e, ita bele konklui ka lae, ida-ne'e ita tenke sura. Tanba razaun saida? Se ita mate liu 200.000, ita tenke dehan liu 200.000 ne'e feto hira, mane hira, labarik hira. Ita tenke hatene ida-ne'e. Se lae, hanesan uluk Segunda Guerra Mundiál, ita-nia aman-avó sira ba grupu ida fó apoiu soldadu japonés, grupu ida fó apoiu ba soldadu australianu, sira mate ba sá objetivu sira la hatene, no to'o agora ita siik de'it dehan liu 60.000 mak mate, maibé ita la hatene 60.000 ne'e feto hira, mane hira, to'o agora ita la hatene. Ha'u rasik uluk iha vizita ida iha Canberra, husu ba diretór muzeu ne'ebé mak Canberra, ita-nia avó sira ninia atributu sira, sira rai iha ne'ebá, maibé sira mós la hatene dehan hira loos mak mate sira la hatene. Di'ak, karik ita bele husik hela mensajen, iha mensajen bele husik hela? Bom, ha'u-nia mensajen ba hotu-hotu, ba timoroan hotu-hotu. Espesialmente ba veteranus no jerasaun sira. Husu hotu-hotu atu halo reflesaun ne'ebé kle'an, hodi husik hela istória ne'ebé mak badak maibé loos, ba ita-nia povu ho ita-nia jerasaun. No apela ba veteranus hotu-hotu, labele koko atu inventa istória, hodi husik hela ba ita-nia oan sira mós aban-bainrua inventa ba beibeik iha sira-nia moris. I husu mós ba foin-sa'e sira hotu-hotu atu koko hakbesik an ba, hodi buka hatene istória ida moruk ne'ebé mak ita-nia aman no avó sira hasoru iha kotuk. Tanba ita halo reflesaun ba moruk ida-ne'e, bele sai mós matéria ida atu sadik ita, hodi brani hamriik metin ho kakutak malirin atu dezenvolve rai ne'e ba oin, importante tebetebes ba jerasaun futuru. Obrigada barak, Exelénsia, ba ita-boot nia tempu, hodi partilla informasaun. Obrigadu ba ita-boot. Obrigada. Maluk sira, ne'e mak ikus programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot nia atensaun, loron di'ak i bom trabalho ba ita-boot sira.